Ole ka channel a kalau nom le effect chewa he video chuan idioms chi sang kan man the ang chi kan ron da chuak dona panga kan ron da dona ni idiom hi apoi mo em a mi zo tonga kan soi fiat hei dan chuan tong upa ti in han da ta ila adik fel fiber o me chuan idiom kan man la thei tur ang chi ni tin kan nu na kan man thei tur ang chi ol sam tak tak karon da chuak don in he video chuan panga kan ti to kha panga kan ron da nga example pakhat te amoron da ka tumanga chuan nang mani pon example kha lo pek ve kha thei mil suang cheu chuan na sa takina puyang cheu chuan idiom si enge atang kai na kan ti chuan ei mi zo pon tong upa kan ne a I sun luku nga thei danga ra ngai lo tiang te khatiang ang tong upa mang man hianin thil soi hi a fel fai em ani chu wang chuan idiom hi atang kaya I tong ti hlutu po ni bokani sa pho po khuanin nampui ho po khuan nei an nga em a I chuan I idiom le phrases ang chi te idioms le phrases ang chi te I man na sathian English a hian na satakin apui don che I isoi har satak tur ang chi te po kha I na satakin apui don che ni eng po ni sela kan thu puya lu ngalila idiom kan en ho tu te pakhat te in kan soyang pakhat na chuan a piece of cake eng ti na nge niang entir nan mi zo tong anga a English a word by word kan lak chua kan han explain kan han da chuan cake them te ti na ang mai kha ni ta ni khatiang a piece of cake ti chon cake them te ang chi them chi sang ang chi ti na mai ang kha ni om takania ma se tong idiom kan han da chuan a ko kha dang ta dei mai ni really easy mo thil ol sam tak soina kha lo ni ta dei mai ni mo it's a piece of cake ol sam lu tup entir nan cho chumi nia example in peteang cooking is a piece of cake for me cooking is a piece of cake for me cho chum hi cooking mo cooking cho chum e rong bol khaning chu cooking is a piece of cake very easy more really easy for me katan chon cho chum hi thil ol sam takani ti na ni kha piece of cake ti chu really easy thil ol sam lu tuk soina kha ni kan man tura nga yang hei asoi fiana le example karon da hi in lo enanga apoi mo le thin ani ti ka riat tu ni chuan pani na chuan time time kan ti chon hun anita flies kan ti chon thlok flies time fly ni len time flies kan ti chon hun kha thlok bo to kha tiang soina kha ni ta ni a word by word kan lak chua kan han le chuan dictionary te han en taula fly sen ting ma se idiom a tong upa kan da chuan adang le ta de ani hun liam chak mo hun liam puat soina kha ni entir nan hun hlim om taki manga I thian te mu ngai lo te nen in han hin mu a mo amo I thil ti ngai lo te I han ti a khatiang anga khan chuanin hun kha liam thuai mai ni te ro hun hi liam sak em ani nuam kan ti zong thil kan ti a chuan khatiang soina khan time flies khan mang ta ni achiang turanga example peteang time flies when you're having fun with your friend time flies when you're having fun with your friend mo I thian te ne na hlim taka hunin man chuan hun kha liam duak lu hun kha liam chak lu tu kani ti na ani time flies when you're having fun with your friend mo I thian te ne na hunin man chuan hun kha liam chak lu tu kani kha time flies man na chu ni kha lo po thil dang chi sang man na thian te nen lo po mo time flies when I met my boyfriend time flies when I met my girlfriend mo huna liam tuak to ka liam chak lu tu ka bial nu ka mu chuan when you stay with your boyfriend when you stay with your girlfriend
mo i bial nu ma bial pa bula iom chuan mo ihlima it seems like a time flies mo hun kha liam thuak duak mai ni khatiang soina kha ani time flies chu achiang tura nga yang chuan pathumna chuan pull yourself together a word by word khan han la don ta pull yourself together nang ma khan pot ke a fai khan pot khom ro ti nang deuh te khan ni theyang chu ti ro ama ro chu idiom a kan da chuan tong upwa chuan in ti pachang ro mo tur ram ro thar sa hle ma se tur ram ro pull yourself together mo in ti pachang ro ti na ni in ti pachang ram ro tur ram ro ti na ni a pull yourself together ti kha chuan example pe yang just pull yourself together there's no point crying about it no just pull yourself together in ti pachang ro there's no point crying about it khamitra khan kha thil theng to awanga siam that thei to si lo awanga tra khan mo pull yourself together there's no point ti chu omzi om to lo there's no point crying tra khan omzi om to lo about it khami awanga tra khan omzi om to lo thil kal to wangai tra khan omzi om to lo chu wang chun in ti pachang ro ti na ani ti khan chiang tura nga yang engsa nge kan soi to kha pathum kan soi ta ni pakhat na chon piece of cake time flies and what else pull yourself together mo pathum kan soi chuan apalina chuan let bygones be bygones amoi te ro let bygones be bygones hey hi pull yourself together tin en hen ang khat deuh tho hian kangai thina let bygones be bygones kan ti chuan hey thil liam to ang chi kha chu liam tir mai la ip ko kir thei to don lo i past life ang chi te i thil lo ti sual to te kha tiang kha chu ni na ang angin i liam tir la nangma kha in ti chak la mo i malam i future tan khan i in buat sai ro hun kal to ani liam tir la i future tan khan in buat sai ro ti na kha ni deuh bera pull yourself together ti nen te po khain ang khat vio chu wanga ron da dun deuh te chu kanita a let bygones be bygones thil kal to ani a ni angin ni tir mai la mo nangma kha in ti chakla i malam thlir ro malam engi la nei kha khami kha ni in la lung nur su ti na ani chuan example kan pe yang I said I was sorry ka thiam lo ni ti ka soi to kha apoi ka thilutu ti na ni kanui let bygones be bygones khami hun zong te kha da tha in liam to te kha liam tirin future lam malam hun kan pan dun theingem romantic tak pon kha ani chu lo po let bygones be bygones mo na china kan sei ang chia kha let bygones be bygones there's no point crying about it mo hun liam to chu in liam tir mai ro ta khan om sia om to lo pull yourself together kan manang chia po kan aman thei thawani chuan tikhanin pali kan soita ato berami te thil hote te hi heite hi kangai nat em le ke ma ina ka man fo thin ani a entirnan thil ilo ria enga tangina mo mi in thil an lo hri che ma se isoi chuak du lo ni khoi train ngai hriat an lo ti ta i hriat na po khai soi du lo chu tiang ang chu a little bird told me ti te hi a englowa tha a word by word ka kan han le chuan savate in min hril tolom min hril ru hei in hriat na kha khami om zia kha chu ka hre ve top mai ti na ni ka hre top mai mo nupuya lo ruwa mo someone nupuya lo ruwa chu chuanin
how do you know about it eng tin ngai lo hriat an tia a little bird told me in ti le mai don ni kha eng tin nge kha khai hriata an lo tia little bird told me ka hre ve top tu man min hrit lo a hrit tu te po khai mention du lo po ni thei ka bang khan tu man min hrit lo ka hre ve top ti na ani le ti khan panga kan sir ta enge kan sir na pakhat na kha kan sir pakhat na kha a piece of cake kha thil ol sam lu tuk soina pani na time flies hun liam zung hun liam duak soina pathum na pull yourself together pull yourself together in ti pachangro ti na pali na kha let bygones be bygones hun liam to chu hun liam to ania kaltir la ihmalam eng tak ihmalam tan in buat sairo ti na nu nung berami chu a little bird told me ka hre ve top mai he thil hi tu man min hrillo a hriat ka hriat ve top ani ti na ani ti khan idioms chi hrang panga kan sir hawa kha ini tin nu na i man hal char thei tur ani chuan i ti khan kan ti chho bek anga ka channel ngai hlua like le comment slow pati te hin chunga lom thu ka soi mol mola chuan i ka hun nei anga video ron up ka tuma ni sana i ka siam man ngang lo ka ron up thei lo hei i he video hi ka ron siam chuak le ni a tangkai pui in omani ti ka ria ka lom tak zet ani idioms lam le phrases te slang kan ti chon hei trong ler kan ti meng chu going to gona tiang chi te ka tiang anga man na ang chi te po kha kan la ron chop chuak zel tu ra nga yang ole ti khan he video tan chon kan du tok photanga next video in hule theu kan tum don nia